Ҫак кунсенче монополипе кӗрешекен тата потребительсен прависене хӳтӗлекен комисси членӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Паян вӗсем хӑйсен ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Ен потребительсен прависене хӳтӗлес енӗпе чи лайӑх регионсен йышне кӗрет. Рейтинга пӗтӗмлетекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн регионта суту-илӳ тытӑмне аталантарма пур услови те пур. Канашлура ҫавӑн пекех монополие хирӗҫ тата реклама саккунӗсенчи улшӑнусене те сӳтсе яврӗҫ. Тавар туянакансене суя информацирен хӳтӗлемелле, вӗсен правине пӑснӑшӑн ҫирӗп явап тыттармалла. Консультаци канашне чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Казахстанран, Киргизстанран, Таджикистанран килнӗ экспертсем пӗр шухӑшлӑ пулса реклама рынокӗнче пӗр пек йӗрке пулмалла терӗҫ. Ку енӗпе пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ.